hello, mga kapango. Aadi kita yana ha aton uma, aw ha amon langay-an. So, yana, aadi ako kay ginsugo ako han akon papa nga tubungan ko't mga manok. So, adto hira, guys. Nariniyan, makuha ko hin tanglad ngan kapaya. May-ada man didto, adto man, adto man. Tas asya iton tutulaon ta. Aw, bangin kita isgan ni Papa. So, yun, mga guys. Makadi kita mga tanom ni Papa, yana. Ito. May-ada didi nakit-an na saging, nadulaw it iya puso. Adi man. Man, nakita kami to, guys. Dulaw it iya puso. Ay, nabat na kuan, bunga. Iton hiya, guys. Ano daw lan hiya nga kuan, saging. Tas may-ada liwat didi. Dadako hiya. Siguro dako gud ini nga bulig kay, oh, kitaa na gud la, guys. Oh. Kadako hiton. Mandadagko pa man iton. Tas ini la hiya, abot na abot ko la. Siya iton, mga kapango. So, kitaa naman la ngadi it mga kapapayaan. Ano iton, kapaya? Iring kay diri kini maaram hin Waray. Oh. Ta, guys. Habubula ito, no? Mas itaas pa ngani ada ako, oh. Tas ngadto may, ano, may kadulse ada tawag ito, ngadto man. Hay na ba? Adto man. Adto man, guys. Di ba? Siya ito, kuan, nagpupursige. Damo't matatanom, ngan damo't tim maani ba. Kita naman la gud kapaya ngadi. Ginsisirong ko la ito, guys. Ginsisirong ko la. Mas taas pa ngani ako, guys. Uy, ano na kamo? Panunulaon ta lugod kamo hin baa. So, ayun la, guys. Yana, kay human ko naman hira panubungi. Mauli na ako, guys. Pagkakinlaro nga di ako la nausa. So, bye-bye, vlog. Bye-bye, mga guys.